Mes chers camarades, bien le bonjour. Continuons le parcours d'un MVET de Zuengema Ndong. Le défi de Zong Midzi Miobam. Nous allons écouter dans cet épisode le chant 4e. Angon Ndong est sur le point de partir combattre Zong Midzi Kangkudang, la célèbre fille de Medza Motugu, que des milliers de soupirants ont laissé insensible, fait dire à son oncle Angon Ndong de déposer les armes. J'aime entendre prononcer le nom de Zong Midzi Miobam, je ne peux plus vivre si je n'épouse pas Zong Midzi Miobam. Elle ne l'a jamais vu, stupéfaction générale. La coutume d'Ngong tient qu'une requête fermement présentée doit être écoutée. Angon Ndong se fait prier, mais s'exécute. Il donne 8 jours à Nkudang pour devenir l'épouse de Zong Midzi. Faute de quoi ce dernier périra. Nkudang cherche en vain à envoyer ses anciens prétendants porteurs à Zong Midzi le message de son désir. Elle réussit toutefois à décider sa mère, qui l'accompagnera chez ses oncles maternels, à la lisière du pays d'Okwing. Elles partent. Chaque village grossit la file de ses soupirants. On lui apprend en route qu'aucune femme ne compte plus dans la vie de Zong Midzi, sinon la très belle Esona Beng. Installez-vous confortablement, et écoutons.
Comment? Ah, mais là, ça arrive pour nous. Ah, pas les milliers, mais là, ça va. D'ailleurs. Ah, ok, ça va faire. Ah, et bien, va couper là. Ok. Ah, tout là, c'est bon. Mon gars, tout le jour, vous l'avez pas là. Bon, tu as yé me le. Mais va pas comme nous me parle là. Je me dis que me parle pas me doit je me ne ma boum comme un pour la morale. À mon obam. À mon occasion. À mon occasion. Après, ne pas même lui mettre à la Mangolo kuma bayana me kumezo. Ndonga kule ngambaza. Duwa zuba mungo. Ndonga kule man yose. Yesu wa zuba mungo. Labo na mabalbo.
Nguna bomo wa kuwa jindona. Bombo aka jindona. Anungwe. Di bama yose anungwe. Nduma kuda. Nguna bomo wa kuwa jindona. Bombo aka jindona.
Kalu ya ba mi na zo mi ji mo ba na ya tani. An go ndo mo na ka ya o mo lumbo. Kalu bu kan zo mi ji ai we. Ko lumbo me mama. Ya o zo mi ji mo ba. E bo ni go kien. Kien ko ro. Kujama ga mutu wa kan yi anda aka kwena wa ga mene menun kum dom nan kum oba ngura mo no ma ni yematu ale menun kum oba ma ni yematu ni ma bunu no yem dom ya me ba wa mo ba su so bi ti me no wa ka yenda e menun kum ita me va que vous viendez wa bala ma emenu kuma ko nu wa do mo ba oya ni kiri me mi kulu ya mu ko do ka ma ko ya o kana o ka zo zo mi zubo ba me na da malu emenu kuma ni aka ba ba da da wo yo ko ya ba bi ko wo da ba zo wo ka mbali ya lu ajo wo ka ba je me na kibe kaka kuda ko ko jo na kaka wa ko ko waje kuda na kundu ale ye ye ma da motu ina fanki ye ma da motu wa yaba ina ndominga ito me kaya ni ndom kini me kulu ya mu ko be tuna banzi ma kwa ngo o ko ma kaya wo kana o to so me mo ba na za ma lu wa za ma nyo ye ko ma za ko ble nye na na bele ko da fa bele ko da ko ma buizi o yo mo wa ku ku ka me ba yam ya ba ka ya ba ya ba no man ya ma na ba kuda ma za mo tuwa bere mo lo eninge amonu kalu betele ana me tinga ngura mo de yola Kudama za watu kusala Faje mna lwe yamba na maza inamba tuba bengongo ngale ba to bu ka wo fai Come on, go to the to us, no fire, you know, to unbury a higher lower. Mangaka, I didn't meet you yet, become of your gum banner. But we're going to walk up and walk over there. You know, don't go to kill me, cool young and you will come back. Oh, come, I came your walk at it. Come, I just over this over. Manu baba zama ye zama lwe zama nyo Valma ga wutu wa kobra nyana na ka bari ku da zo muizu no Varimbe kinyi malta
aka mbali bondoma ya tadiga jembulen ya yen ya go masilawa kuro mumi kudama kama tuwa karamulwa anana zanka makejo makarama namu mara boye mamori sababu zanka wazo mami timu babana kinga mara tarim baba go andura mawe kuda maza mutu wakalen diebe akona na lefi anu maguru ngari yesu sunu samon ifirunde ngalonde man ngari yesu sunu samon onga zolu ngoza me ba ben ba ye kankan gura da on bonje za go mo danga yenengo ya ko bono onga zo mo mambo zo mo ba ya ni de we ba ko de ba o ka tu se ni sa me lo on lo jo unde manene akoro go ba akwa yeso mi jimu ba ma ran kan ne man ka go ma ko mu waje na ko mu walu yenya zayema banyo ndo ba manata be tuwa ba manaben ajura kan na ran ti jango ndo ko mi tawe to dam su bi kai bu ko jun ba mo wuli lesen izo ne ngo na ma ba men ba na bi to ba lu mun ko le ba mo ta men ne ye anan havalo nyena ni mina de fada yena agu niya to anko ya kalaban mawawa no joda mama nama tamalumun to amasaman lumuligi ya babe na de bole ba kai do ba de bole nyawe zo ma zun zam da ba fa ngo zam ba ban ba ta ba ta ni fa ne di kuma ga wa zam yin ngo de wo wuntu ta an mu ya nan ba an jo fa ye de ga wuntu ya wuno na ba ngo ma ba Sabuja mwana kwa tulizo hanyi mazuni mama ndo mtuwa kwa wadene awula na bendo maka ni ane bunga jingo za mba wumba ni mijie ni bai ambori ndo mo na bia ma ye ngbo ndo anya bia mo jom zeza ye ngo za mba wumba adino ando zo me tamde ko ambori ni ba kuma mara ka do bunga banu ji masi wo o mo ba lu jinu da mo ga mo to man kwa ko level azuma jinu o ya mo je me na ngbo wo be ni ngbo we ba de tu ye kanda na na kuta ma ga mo to ko ban yin ki malero za on voji mata mu mu buwa ma ba ma bai babu za ngbo ba mu ne na dura ye ko kiri je bu e kan mu ana mu tan gurin da wona kami kuri ya mu no ko da zo mi je wai ana no ko me ngongo nyago
akulu byama zamo tubu mangane ko elangala ni kirma da shishiwa bo byama zamo tubu kundu kudan ya dalma zamo tu ma ko mo makama da bin na ka zawo za ngwa jira to fun biya yi beka ma fa wazi a kuma ka borin do muzam ne ka yi zo mi zimo ba mo kana o zamu tuwa ko mu biya mu zamu tuwa ko bo biya mu zamu tuwa do ka mu zo na ka ma banga bari ka ba so amati ya mabam no bi amma ga mutu ya jaga boro bi kana da kwa mo yawo ku da hakin aku ikalgo ni ban ku da bobulananda ye to biar bi woni bi ya jogon kay ato biar bi gal bi le beresi ye to mo bo mo kwaro ni ya jo ato ni ko mi ngo za ngo berani ni ye to mo atu mu ka bi no mu ko amana ka ngara mo bo jogon kay kudama za moto nya dumanda atwa ya bata wol baba ya zo fani atwa ni ya bi ni ya zo atwa bi zinga bi le abere zo atwa lo bi ne ngele lo bi ne zinga zo yo nu ndoku gante kwa mo bona mo bari za ngo abere zo fana wo fana zo du ben ya wo bokolo me ye fuya na za moto o ko se nu kola jo mo gba bebe amale lo kola jo mo gba bebe bento le do bo ka bo yo ye na male lo bo ka bo yo no wo on va yo on fulin ba on ku dum ba nya ba mane lo ba yo on fulin ba o ti bo yo so no ku ba o buru ne net abada lore ko no wo o so bin tele de moro si zamanen anun fuyin ba won zalin kai o so mi mane danga zamanen be ber yan ko inda ndanga antele de se safa moro ko remoti abere se ne moro ko no kundu akori yo ba ga yon fuyin ba ngo zamba ba memba ba ta de yamana yo vous je mama je me c'est ça ita na makula nyole ku ba yaga me tuwa yando ayaga nin karoba zamba mala ba so ko biya onyi me famdu wa famu no mo za amara ko bu unu kala mo bu nda ma dresse inda ba an ka banza nsan mo fon won jo mo ba ma je me fuwa anya onu mo ba ba me mo sin mo bu kiri nga yan njoga sanga ko no nisa azo mo zanga ndanga bandanga mo na kanye su nyi ma dana na masim e bo di ma danga da wuntie wo antelan ko lo dogo no no ne amana lo ko lo dogo ne anga suwale du mundo nga singanga abi du mundo atare singanga wa ye mani mi buwa wo ya mi bu mi bai ni na mana dogo ko anto aka fama kan ka fama mangano bari moni gorin ko ando mi bai bono ra gano kundu bon sabun kale desse be kan seno to on gongonna wo kundu o yen gale ko ma kula ba nga yenda bon ko be ba nyando baba asume ko mo kula ba nga sebe asumi ko kula ba dono ndam yeni da varaba ana manga yanin ku da ma da mutu we ba gure kan abo
got the woman goes up about back and every time I get a woman calling on your taser. But was there a quick? But I know him for him, but I know when you ain't take. Oh, we're going to do the apple and have a down my father. You down my damo to go back and walk. Oh, come on, no, my son. You don't have no idea now. I believe young madam. You don't have no my son. You bad and some bad day top. Didn't go down my damo to a wood later. You can walk. No, so me, the end of me to move by my family, good or no man or color. I don't know about young Tommy and go down by the remember. And one walk with the time come on and go down by the remember. Come on, what will they tell me what? Put down my damo to us and come to me in my commander. Maybe I welcome a look at you. Hey! You buffer! A war will do me, I believe you come in. You come at only you be a woman samba. A woman move. And then you be a summer. You know, I see Tim Bobby son Adam. Here is only dear Louis son Adam. One young go. Yeah, you're living on finding him. Coco Louis only the uncle son Adam. I'm come up on you. I'm coming up on. I'm going to have a bill with you. A bone for the 5 and 7. Some of the other money got a barrel to 1 year 11. Put down a bang here, walk. No, Kundu. But that's a young baby. It's a window idea now. Don't know I could come and believe when you are. I don't think one will be another. It's about Kiana letting the young body take from Arthur. If we start to see you now in a soup, telling me a mom about it. What? Someone don't see another. Fine, guys. Can you never go over there? Good on Madame to go no war. Bama could do. Why you never know, no, Mrs. Salmon. See.